kaab puab tod. Tus hauv yog peb tus npawg, tus Pug Yiv ne, Pug Yiv tus nyaab ne. Pug Yiv tus nus nrug lag puab nyob nyob hais tuav tim puab ne, tuav cev muas hov ne. Yawg koj pes tsawg tus tub yawg? Koj pes tsawg tus tub os? Cov tub koj xya ne? Koj cov tub ne? Ob tug xwb los? Ntxhais ne? Koj mas ob peb tug hab mos. Ob lub pas ntses puav leej koj ob lub ces mas yawg. Yawg muaj ib pas ntses zoo no. Yawg lub tsev nyob no, lub tsev tej nyob tim hauv no. Yawg, koj xav cas koj nyiam qhov chaw no cas yawg? Yawg, koj xav cas koj nyiam qhov chaw no? Kuv mas kuv xav, yog kuv nyam muaj dlej muaj aav nyob ua no kuv li ua no. Yog no mas zoo kawg yawg lauj. Koj ua li no, koj ua li no es ua li hais koj twb tsis koom tswv ne, ua cas koj ho ua tau li no? Kuv tsis koom tswv ne, kuv tsis koom tswv kuv, kuv yuav yoom kev cai ib yam npav hu puab xwb ne. Ib yam li tsis koom tswv los yus ua nuav los ib yam li yoom kev cai npav hu lawm hos. Yog kuv tsis koom tswv kuv, kuv xav cov kws koom tswv huv si lug tsis yog ua li kuv xwb, kuv yuav huv si ua ke los. Yog hais os yawg. Yog ib yam yawg hais tes. Li mas ib yam li kws koj thaum koj nws ua mas li cov puab hais ua li ko mas ua tsis nyog no tab sis mas yog koj muab xav qhov ko no mas yuav tsum yog ua nyog lawm. Ua nyog, ua nyog xwb yog. Tub tsis kheev kuv ua, kuv cov tub nyab tub tsis kheev kuv ua hos. Nyias thaj xab maim tsheb lawm ua nyog yawg, tsis yog txheej ub thaud lawm os, nyias yoom kev cai tsheb lawm os. Tag zej zog tub tsis nyam kuv ua li, ua si mas kuv kwv tawv los faim ua xwb. Kuv tsis ua ces ib hnub kuv tuag ces mej muab kuv faus aav, kuv tsis nyam li. Ces faus aav ces kuv qha mej cov hluas ne, faus aav ces puab ob teem txas tuab tuab los tuab ob nti no xwb. Ces puab muab faus kas ces puab khawb pij phawj tas puab muab dlaim txas huv qab pua kas ces puab muab ob dlaim pua ob sab ces puab muab npug kas ces puab khawb av vij voog rua ces nram ntsaum cia li tuaj noj ces thaum muab noj tas ces coj tsav noj tas ces tsis tuaj ces lam npua muab txhom noj. Yog los. Kwv tus Hmoob kuj pab txha tawb lag lawm li lauj. Tes hab lawm. Yawg xav los yog. Li hov tsis tsim ua lub neej li. Koj mej tsis paub ces tus kuv has no ces yog peb puj laus yig kws ua ntej hov ntawd ib tug nug, yawm txwj ne, yawm txwj tim xwb ub ne. Twb yog yawm txwj Moob Xyooj. Yog yawm txwj kws Looj Puab Yawm Koob ne, yog Looj Puab Yawm Koob. Looj kws yuav tus txwv tod mas tus ntxhais Looj Puab Yawm Koob. Tus yag mas yog Yag Kuam, tus yig mas yog Yig Kuam. Tsis yog yawm txwj, yawm txwj yuav tus nav coj mus ua has Yig Txwj xwb. Has tes tus Yig Txwj hov ces nyob tsis nyob lawm, nyob tim xwb ub na. Tus kws Pav Toov puab ne. Tsis nyob tid los? Ntawm tsis nyob tid lawm. Tsis nyob tid lawm. Yag tuag lawm. Yag tuag nrog Mam Nyuaj kws Sib Heej. Yawg, cov pob rooj puag zoo yog koj yug ntses nab vam ces mog. Koj cov pob rooj puag zoo ne. Ua li tiag yawg, txuj niag kiv tuag ces dhia tsis dhau li os. Yawg lub teb chaws ne, yawg xaj me lawv cav cav teb chaws ne. Cov pob rooj los puag zoo kawg nkaus tuaj li ne. Muaj ob lub pag ntses nyob ntawm nuav hab ne, zoo kawg nkaus. Lwj Ntxaa lub kwj ha kws lug yuav moog nraag Xwb Pais ua. Lub roob ntawm Lwj Ntxa no nrog puab los ib roob ntxa nrog ob theem nrog os. Nrog hauv los, puv pag ntxa ne. Yawg, yawg, mej ib txwm nyob no los mej tsiv qhov twg los? Yawg, mej ib txwm nyob lub teb chaws los mej tsiv qhov twg los nyob no? Cov laus mas nyob lub teb chaws no nyob pem Xwv Khav, nyob pem Xwv Khav es tsiv mus rua Laj Koj, Laj Koj Paas Qhuav ntawd, cev hwm Yaim Foov los teb chaws li, tsiv pem rov qaab lug nyob rua tom Xwv Pev li, nyob rua Maum Tus hov li, nyob lug rua hov nuav, cov yawm quav yeej hov ntawd tsis los yeej haum li lug, thav los qhov chaw ua yeej es li lug nyob hov nuav ne. Thaum mej teb chaws zoo yeej theem ces mog. Ua li ha. Kuv ua los muaj rau xyaa kiv li. Yam yeej mas kuv ua mas zoo them lauj, tej nuav ua yeej mas has li lauj. Cov tom ntej mas zoo.